I got an empire of emotions, squashing me cruising in my go-kart. I'm Wario when I'm in Mario Kart. No tervist, siin Remi ja tere tulemast tagasi siis virtuaalmaailmasse, kus täna mängime me siis sellist mängu nagu Job Simulator, mis on siis selline, kuidas nüüd kõige lihtsam öelda, sul on neli erinevat töökohta siin, mis te näete, on ja office worker, siis kokk, poetööta, siis automehaanik on ja sa saadki nagu lihtsalt selliseid lollakeid kergid töökohakese asja teha, see on üks populaarsemaid mänge, mida üldse nagu VR-is mängitakse, ma ei tea mille pärast. Ma ise ole seda üldse tegelikult väga mänginud mingi paarid minutid ainult. Seega täna ma viskan lihtsalt pilgu peale, mis siin toimuda saab. Ja üks asja veel, mis ma tahan siin video alguses öelda, on see, et Remil on lõpuks sponsor. Enamus teist on nii juba teadlikult sellisest asjast nagu G-Fuel. Kes ei tea, siis tegu on sellise tervislikuma energiajookiga, mis ei sisalda siis suhkruid ja muud sellist jure, mis ei ole tervislikuga kõige paremad on. Nimelt Eestis on selline ettevõtta nagu Gamer Gear, kes siis tegeleb G-Fueli edasimüümisega Eestis. Ning tänu neile on nüüd teil võimalus seda ka siis soodsamalt tellida. Esiteks, järgmised 24 tundi kasutades sooduskoodi Remi suurte tähtedega saada enda ostult 10% alla, mis on päris deal. Ning kui see 24 tundi läbi saab, ole mureta, sooduskood ikka veel töötab, aga see on lihtsalt 5% peal. Mis on siiski päris aus. Kõik info ja linkid on all descriptionis, et teil oleks lihtsalt elu lihtsam. Sa ossid ära enda G-Fueli, aga ei oska teha seda endale. Ole mureta, Remi aitab, Remi tegi lausa sulle tutoriali lausa, kuidas teha seda. Esiteks, G-Fueli saab juua nii vee kui piimaga, oleneb kuidas ise soovid. Mina teen endale seda külma veega ja lisan ka veel jääd juurde, et see oleks nagu ekstra selline mahe ja meeldiv. G-Fueli seda pulbrit panen ma siis umbes selle ühe lusika täie, ma selle ülemise osa lihtsalt muran ära, et mul ise endal oleks lihtsam ja teil oleks lihtsam näidata. Aga Remi, kui palju ma vett sinna juurde panen? Ja kõige lihtsam on põhimõtteliselt tops täiesti täis panna, et lihtsalt eks siis umbes mingi pool liitrit, võibolla natukene rohkem isegi. Järgmiseks pane lihtsalt topsile kaas peale, raputa see korrekult läbi, nii et sa näeksid nii, et see pulber oleks kõik segunenud. Ning peale seda lihtsalt pela ja naudi seda jooki. Aga hakkame pihta. Üks koht või job, mida ma tahaksin teha, ongi see gourmet chef. Kuna ma olen kokanduses töödanud, siis viskan pilgu peale, kui hea see on. Nii ma kasutan enda indeksi kontrollerid, ehk siis mul on ligipääs kõikile sõrmedele, ehk siis ma saan niimoodi neile näidata. Vot seda saan sulle näidata, sulle saan seda näidata. Okei, siin telekas näitab siis neid ülesanded, mis ma pean siin tegema. Võtame selle vastu vahtimis sulle. Aha. No me peame ikka apa sajale selle, hakkame kokkama. Bacon muna, anna mulle sekund. Opatki. Ühte tahada. Sa tahad ühte aru saadav. Kuuled või? Ma... Ups. Piisab küll talle. Muna ka vaja. Ma teeme seal kapi lahti. Mitte sind. Ja kuidas ma seal katkeden? Kas mul on midagi tugevat? Millega see puruks lüüa? Nii sobib ka. Praeme muna ära, see on cooking simulaator, aga VR-is vaata. Pool hammustatud peekon ja muna valmis. Ja vii lauda. Nii, esimene tellimus tehtud, mis meil siin järgmist tuleb. Kuuled, või kuhu sa raisk lähed? Smoothie või? Ma teen teile jääkrit Red Bulliga, kuidas soovite. Aha, aha. Nii, mis meil siin vaja on?
ise soovitas, super. Ma nägin siin alkoholi. Grape juice. Kuule, mis ajast kuradi grape juice sellises pudelis on? Kuule, kohe kindlasti selle grape juice, kurat. Pohku terve pudel sisse. Looks good. Pour it out into a cup and then we can serve it. Mida sa ajad? Ma olen isegi seda tööle pannud. Nii, mis veel jäägrameisterisse läheb? Mis asi meil siin on? Chili powder. No, päris seda ei taha. Ei taha. Noh, jäägrameisterisse alati on vajalik, kuradi, noh. Pole õrn aimagi. Paar lihapalli. Teebki lihaseks selle on ju, mehisemaks. Ja siis on ka vaja, noh, natuke laimi. Ja... Asso, kurivaim. Okei, see on valmis. Tass on ju, opa. Ootame selle venna nii täis kui võimalik. Voh. Jägermeister Red Bulliga valmis. Et sa türa naudiksel. Hakka jooma nüüd. Kui te näete nüüd punasid seinake, siis ma olen lihtsalt päris sõne ligidel. See vendi joogi. Mine siia sisse. Ma saa kohast heroini. Tea is a traditional human beverage consisting of heated water and flavor. No, ma arvan, ta saab endale teele natukene lisa, kus ma kettlis on. Kus kurat see meil siin asub? Aha! Kurat, tead, ärge pange tahele. Meil on vaja kraanikaussi. Paneme, noh, lemmikpulbril natukene vett ka juurde. Nii. Elektriarved mina ei maksa. Pidin grillima, okei, grillib. Siin võtame mingi tassikese. Mitte veganite tass, mulle selline tunne. Like most beverages, tea is best optimized for consumption by being placed in a cup. Taad ka või? Similar to tea, crumpets also require heat. Ma arvan, et kalad ei tohiks seal vees enam olla. Ma ütlen ka hausalt ära, nad ei tohiks seal vees enam olla. Aga tead, mis ma selle viske kohta võin öelda või? For Kobe. Rest in peace. Oi Jeesus, see tee mullitab. Kura, küpsis on suurem kui tass. Anna mulle, mis asi see on? See on suurem kui mu käsi. Kura, et küpsised need veel on. Sa vanna kurivaim. Okei. Paar hiiglase küpsist, ma reaalselt tahan näha, see vend sööb seal need kaks küpsist ja selle tee ära või? Mis ajad? Ma pean selle ka see taldrikule mahtama. Sorry, kord on rämsine. Kas see vend on joond? See vend jälle ka joond seda. Et sa hakkaksid sööma seal? Järgmine tellimas. Let's try making some soup. As you can see, suppe, ma teen teile seljankat, kurat. Sina kinni. Teeme Porsche. Meil peaks olema siin tomateid. Peeti ei ole ainult. Teeme tomatisuppi. Kas ma seda lihtsalt... Oi Jeesus, ära ütle, et ma hakkan mingi tassiga täitma seda või? Oi Jeesus! Ah.
Nii palju, nii vähe või? Kulete või? Ma olen suppi teinud nii vähe vetsa külli panna, kureti, ma ei tea. See küll kord on Rämsi kureti restoraan jälle, kurat. Sitt aga. Nii. Mis asi? See on see nõun seal või? No paneme tomatit. Ma arvan, see on õun millegi pärast. Natuke magusat ka juurde. Hakkida ei saa, paeme puhtalt ainult. Ja siis paeme ka natukene oliiviõli. Selline mõnus rasvane tab. Me peaksime ka tegelt veidi liha panema. See siis on, kas on kalapulk või mis sünn see on. Supi sisse ja turn up the heat. Et talle see supp meeldiks. Vaata, mis siis on piim või? Piim. Oh. Ta natuke... No perse ma ütlen. Tomati õuna ja seene supp või? Kuule, see on päris hea ju. Vaata, ma panen natukene... Natukene spice ka peale. Kuule, seda ma küll enam tagasi ei saa sealt. Lähme, mis asi see siin on? Just like Mombot used to make. Hot and steamy gadgets. Aha. Mis sa nüüd tahad? Davai, davai. Next, create a vertical arrangement of organic elements. Aha, klap sandwich, arve saadav. Prügi, ma... Kuradi, prügi kast jälle, mis asi see siin maas on? Kellegi tups on siin või? Kas see on tups või? Ma arvan, et robotid pajadki tupsu. Okei. Okay. Sandwich või? No teeme ühe klap sandwichi põhi. Nii. Kerge lihatükk on ja. Voh, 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 voh. Kerge peekon on ja. Oot, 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 oot. Ei, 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 ei. Me ei pane seda kuhugi, kurat. Me ikka kuradi kergelt röstime ja grillime ära ka, vaata, sai ka reisk. Sai väga palju vaja. Voh! Vassa kurivaim. Head isukalad. Uus katse. See on mu esimene päev sinna, nii antke andeks mulle. Okei, see on jah. See on ka jah, selle paeme kõrvale, nii. Peekonit, perse ma ütlen. Nii. Paar peekoni viilu ka, kuule siit võib isegi midagi päris head tulla. Ja. Nii. Juustu ka vaja. Ja kas me juustu saame ka grillida või? Ma arvan, et sellega naamen. Tõme ära. Nii. Nii, okei, okay, okei. Okay. See juust peaks tegelikult sulanud olema. Ütleme, et see ongi sulanud. Natukene tomatit on. Tegelikult me peaksime siia vahele kerge saia panema. Nii. Nii. Ja ma arvan, et see on kõik vist. Natukene... Ajate. Natuke chillit ka. Ja siis tab seda ka natuke grillida siin veel. Tubi annes, kui see juustaks normaalne tomateid saaks viilutada, sellest oleks päris asi. Ja siis oliiv otsa reisk. I'm trying to cut down on gluten, but that looks pretty sandwich. Tule vaadake seda elajat. Tava... Tule, see vend ei söönud, sa neid küpsisid isegi ära. Ja see sööb enda kureti Selveri purgi suppi seal. Tavai. Chop, chop, chop. Kurrat, ma tahan näha. Bonjour, today I brought you a very rare steak. It is a 1984 vintage, eh? I wish to have it prepared. Ah. Food kriitik tahab, et ma paneks kurati mingi hallitanud liha kurati
praadime või? Kas sa natuke tolma ei oma või? Please, human, do continue. I do wish for it to be well done. See näeb välja, nagu siin elaks mingi yes, quite well done. Pool Eestit, noh. If you would be so kind as to pair it with your finest vintage grape juice. Kurat, mul ei ole tasse raisk. Anna siia see. Mis asi see on? World's most average worker. No, kuule sellele ei vaidle vastu isegi. Aha. Kobe. Olemas. For Kobe, sorry. Vaata, meil on see ees. Très bien. Please have it delivered out to the restaurant at once. For... Well, wait a second. Before you plate that, did you realize that was famed meat aficionado Meatbot? We'd better make sure our service is exceptional. Better slip this on the plate too. Kinni makstud food kriitik. Säh sulle sitte. Ja ta ei saanud enda suppi isegi ära. Keedeme mingi paar tellimust veel, siis ma arvan, et for Kobe lõpetame. Oi, ei, tüüpiline. Hello, it's my little Timmy Bot's birthday. Can we get some pizza for the kids? Pizza või? Pizza is generally defined as a combination of bread, tomato, and cheese. Ma töötasin 4 aastat pizzameister, ma teen teile kurati kõige parema pizza raisk. Let's begin by blending up some homemade tomato sauce. Kobe, for Kobe. Nii blender. Tomatikaste, väga tähtis. See mäng teab, tomatikastet on vaja. Aga, kas ta tahab niisama tomatit? Nii ei saa. Me peame lisama ka veidi. Meil oreganot ei ole vaata, seega peame kerge piipartan ju. Kergelt. Tavaliselt pannakse rohkem, aga sellest me räägi. See on selline normaalne. Oota. Normaalne. Normaalne. Nii, tavai. Uks kinni. Delicious. Now apply sauce to bread. Kuule tõe. Sellepärast restorandil põhja lähebki. Te teete mingi selle HD Taneli kurati vaese mehe pitsat sinna. Kurat võtaks. See on mingi moosi sai ju. Combining the bread with some cheese in the microwave should fulfill all material requirements. Aha. Juust mikrole nahja või? Teeme nii. Noh. Mingi pump up the musicut ka on või? This is totally disco. No, lähme kinni. For Kobe. Ma arvan, et see plahvatab ka siin. Mis asi see nüüd on? Ma pean selle siia peale või? Ma pean selle siia või? Mart, me läks liiga pikale. See teeme ühe katse veel, aga lihtsalt ei lase nii kaua teha sellel. Kas mingi teist värvi see ju? Kolmast kord veel. Või siis ma pean... Kuule, ma arvan, et selle juustuga on see midagi viga vist. Et see kurati... Kas
mahdollisuus just tekkis, okei, tekkis. Vai mistä mittu juusto siihen? Siellä on must see, millä ei ole minkit teist viisisin. Aa, ma olen loilakas. Niin siia paame mingi. Siis paame lihtsalt sellise asja siia uuni või? Okei, saate juustu peekone pizza. For Kobe. That looks like enough to supply the festivities. Send them off to the dining room. Vana raisk, vaadake seda. Püsib käes, ei ole ära põlend. Üks pizza veel kahe inimese peale. Head isu teile. Teeme veel ühe tellimuse ja siis lõpetame. Oi ei, mida sa tahad? Mis oli sobinud? I forgot to mention, little Timmy is deadly allergic to tomatoes. Could you make a special slice? What do you want instead of sauce on your pizza, Timmy? I want sauce! That sauce! Make me applesauce! All right. The human will make you some applesauce. Go sit down now. Ma loon, et ma enda mikrit väga ei reipinud sellega. Sa tahad... Kuradi Timmy raisk. Ma teile kurat teen siin tomatiga raisk. Või õunaga, ma panen tomatiga sulle. Kuradi väike värjates. Mitte millegi kallipi. Oh, one more thing. Timmy is also allergic to warmth. Could you just serve the ingredients raw? Kuidas sa oled allergiline soojuse vastu? Sa saad lihtsalt kuradi moosi juustu saie. Jät sa oleks söödud. Okei. Okay. Eat up, Timmy. The human made it special for you. Tere, ma teen sulle specialit kohe. Just how I like it. Kuradi värted. Special for you, vä? Söö seda. Aga jah, ma loen teile meeldis see video. Ma olen teisi töökohtasi ka teile näidata, kui teil soovi on midagi. Ja siis vaatame üle. Ei, ma ei aita sind. Ei. I'm trying to propose to my romantic ei. Partner. I want it to be a surprise. Can you hide this ring inside a sandwich or something? Pane enda taskusse selle. Tead, mis ma teen sellega või? Tahad võileva sisse ju. Okei. Okay. Aga ma olen teile meeldis, kui meeldis. Jätke like, kommenteerige, kui üle suubind, tehke ka seda. Ja... Jah. Oskar Chiefi oli, öelge, mis te arvate ja kohtume peagi järgmises videos. Davai.